¿Tienes tos seca que no te deja dormir o flemas que no puedes expulsar? No corras a la farmacia todavía. Hoy te traigo 7 remedios caseros fáciles, naturales y efectivos para aliviar la tos y despejar tus vías respiratorias. 1. Miel con limón. Mezcla una cucharada de miel con jugo de medio limón en agua tibia. Alivia la irritación de la garganta y ayuda a expulsar flemas. 2. Vapor de eucalipto. Hierve hojas de eucalipto y respira el vapor. Descongestiona y afloja la mucosidad. 3. Infusión de jengibre. El jengibre reduce la inflamación y calma la tos seca. Prepara un té con rodajas frescas y un poco de miel. 4. Cebolla en la mesita de noche. Parte una cebolla y déjala cerca mientras duermes. Sus compuestos liberan vapores que alivian la tos nocturna. 5. Gárgaras con agua tibia y sal. Calma la garganta irritada y desinflama. Hazlas 2 a 3 veces al día. 6. Té de tomillo. El tomillo es expectorante natural. Una taza caliente ayuda a soltar flemas y despejar bronquios. 7. Hidratación constante. Bebe mucha agua y líquidos tibios. Mantener la garganta húmeda evita la tos seca y ayuda a diluir flemas. Recuerda, estos remedios caseros pueden ayudarte mucho, pero si la tos persiste más de 2 semanas, lo mejor es consultar a un médico. ¿Cuál de estos vas a probar primero? Déjamelo en los comentarios y comparte este video para ayudar a más personas.